Rabbi ya Rabbi Allah Rabbi Tuhan kita Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat tolan saudara. Assalamualaikum sembadi hubung jo kalau dek silawat Allah sambuang menyambung Allah uli lau buang mau buang kami mendengar sangit tamaan wang di mana bana kawan tasinggung mangko dicabui kari disaruru punya tolan labani mengapuang tando-tandonyo labanya langsung rupanya tolan badarapane onai kamu ko membayang jale utang seminggu nyobai laki utang bari bundai janji diulit tolan laharo dijari labingke larapo dorong langkah tagage pisau dicabui tangan dikipe barasokan bisa mana biala ke rupanya tolan tajari dikanci bantu nyo mati sadang bapi iki tolan tajari dikanci nengga alie kamano bana katolan alie satiyok langkah ke kami sisi satiyok utang maka kami bayi piutang katolan lampi batin dia lai dicoba akan membayi ibarat minyak bercampur jaya harumnya sampai nyatu basi isi bisa menjawab dihukum barali kini nyotolan labatanyo pulo labat raso kami bisa melawan torpedo kalau sebutir peluru nanado jangan diada parang bamulo padu di lautan parang basoso menghabiskan ribuan peluru nanado elok kabawakan dai lot senjata kibarkan bendera amanat ibu baik itu ayanda pikiri sidang de basamu di sini la basamu ayo iyalang alayla dan
kiamat itu dan nurani imakan sabana bani rasul dalai kulipa ya Allah di dalam negeri dalai makama adina mati adulah benan Tuhan malaikatnya ya Allah berdiri dengan sandi irinya kiamu binafsihi dia itu sih iparnya barakat desupan dari junjungan angkitu mangkodapi ode kami kamanyambung urito curi itulah denanan tadi kan disambung anjo delai maikola kami sambung adalah dosa ababnya iya donalah deba sabab Allah dia dobaka arano lekarano debagandakan deka kami ba aduh apu lagi rekan kami nanalah sudah bah atanyo dia itu adalah sinar barapi derariba anamo kembali udah tanyakan desa bantah acaku masa Allah itu buah juoi wadahina tolan antanyo iyo kuli lala dengan daging ure jotua ulanyo la ditantang lah itu banai tolan arasul Tuhan lah denanyo kuli lah bagaimana Apolo bela edah denyo kuli bagaimana Apolo lepa edah la denyo daging bagaimana Apolo edah lah denanyo ure yo bagaimana Apolo lepa edah la denyo tulang yo bagaimana Apolo umandangah la tanyo tolan la denan adalah sabanta acako demala bulu kudu iyo kami dibuang uwe nyoyo dei lalau la ilaha illallah ya malai ya mulai Nabi Muhammad Rasul Allah ilallah ala ana sabalu malakami jawab tolan batanyo ya malai ya mulai sabalu malakami sambung nanti bo ilallah ala ana sabarlah tolan minta ro
ya mulai Ngala taruh kami Adia kamba Usao Ilallah ala ala Ya Allah Ya Allah Ya Allah Ya Allah Iyo mari pengajian sapatajo Karena pengajian dependeng di gitu Analah penting sekali di bidang agama Islam de agama gitu suruh jotaga di dalamnya adalah tinggal itu agama amalaladekan saja adalah ini pengajian ala dari kami yode bahadu idle owene sudaro dale arihna budima adalah wahai yode sudaharu yode laya arif ala de budima atadui adalah amal de jo imah Kudara Allah ya ladi Tuhan ya rahman dijadikan tubuh banyaknya salah paham ampe di luar ampe di dalam dan ampe di luar nanam di luar sudahlah boyan kulih doyan Ainalah kuli judagiang aduh sajalah ayo rejo tulang apun demikian Adalah sungguh di luar oh tampenyo diam apabila inyo akan berjalan menantikan suruh gara di dalam nampi di dalam ada handa ingati hati jantung leh dua sejoli Alera bubuah pungguang demikian lagi sampai itu hai samosa pai adalah semua menurui oh kapadoati oh mupahun Tuhan oh anda ingati oh janganlah gitu hai duduk tamanung hidup abasamu ala deba kampung-kampung salah kena pulau ala de hati jo jantung salah sangka ordenan barisi buruang mari pada Tuhan nah jangan tak gantung oh nah jangan tak gantung oh manoio segalo ordenan balil pada akal oh hati jo jantung sungguh samisal oh de sungguh samisal oleh sami burung di dalam sangkar melahirkan dia desukar mangana sukar manyusun nak jangan terlanggar sungguh begitu de bunyi pituan diketahui ju onen di tubuhan kasa onen salah panagano onen salah panagano onen bilang sudah layam di dalam layam di luar hampir di luar oh wahai iyo sahabat Allah ditolan saudara lai tubuh salapan lai sukar dibacu lai sukar dibacu oleh Allah kami yang terangkan dan anak anda Allah jago oh dalai anda ayo dah paham kan ayo dah nama la de banala samo-samo iyo hati itu kamu rajo lepas tu jagano lema irengkanyo
barampe di luar. Oh jadi mantinyo batigo di dalam jadi dubalanyo oleh bagarajenyo hati bagara samonyo demikian lagi yang gotonan nampe oleh apabila rajo oh kambarangke oh samulanya ulam benan jo cape samo bajalan wajahu wajodake wati samin salarajo diangke lain diati umpamura ayat apo karajo dalai hati mandape olende pikiri bana wahai sahabat jo kalau ko indah Allah kita pikiri oleh tubuh salapan ko indah tak bagi dan di mana bana hati nurani oleh di mana diamnya hati sanubari rasiuna batin ko indah tak katawin kasanan lalui ko indah basisi wahai saudara andai dan tolan ujmu ashanda besokan umpamonyo banang hai dengan kulindan oleh kalau ko kusoi anda salah saikan demikian lagi dan sira ana ada oh dan Allah dinalakan haju yo de anna sira ana ada yang kala de asanyo oleh cukup dah bilangan oleh api ladai jo air oleh dua ladai sajalan oleh angin ladai jo tanah onala pun lah demikian yo api itu oleh darah padok itu iyo air itu dalai tulang padok itu iyo angin itu dalai rela padok itu iyo lengan tanah itu iyo daging padok itu oleh wahai dahiyo saudaro oleh hati dahiyo khususah oleh hibur dahiyo hatiku oleh bukan dahiyo nasibna Adam begitulah sudah ayah pijo air lay angin jo tanah apabila sampai alamu ajalullah oleh pasal dahiyo ma'rifat oleh janganlah dahiyo batuka oh tiada dahiyo nan Tuhan oh malaikat dahiyonya Allah matilah kamu dalam dalam kulima la ilaha illallah sewatu lagi dengar ada imanat oh sari ala dahinan ko indah oleh adul lembah tarikan oh tarikan ala dahiyo ko indah oleh adul bahagikan ko indah oleh adul ma'rifat kamu padi dalain ala de baure oh dalai batang ala de nyoma hati yo dalai buai ndak ada pe jadi musikin salamu ala nandillah oh dalai jadi nyola
para yola di kampung akhirat. Itulah sawatu lagi adalah dengar de tua. Sari ada jalan yoda nalai tohari kana jalan. Hakikat itu nalai kasudan jalan. Mari pada ladanya itu iyo samparo no simpan. Dan saudara dalam hatiku sansai. Ibu lade hatiku ayo dalai bukan ayo de sebagai. Allah ku terang la idi pakai dalam hati ditompang. Allah ku salah saya basuka kupan bilang ku sampai. Allah saya mato badare la datang laru pohon bagai mengatur karu pohon letak balai aku. Dalam pengajian lali alamu di jalan mau di situ tentu tarang-tarang banah surahnya itu kalau tak tarang itu tadi pakai lamati ditompang lah hindak atakan ayah kalah hilang alamat kanaraku ala badan baku dari ni soal pengajian desakian lah dibilang sakian yola dahulu yola dimungku yodenyo sidang kini begitulah dalai malayo kaelonyo kita di sini rekan kami dalam sudanyo debatanyo iyo tanyo dilayangkan nanti muku dan bahasamu oleh sabana yo diuntukkan yo deka kami yo de badu ale paliyang lah ditanyakan dan alasan lah bantah cako masa Allah yo de nyokuli yo daging nguri yo tulangnya dan faedah kuli bagaimana faedahnya de faedah yo de daging bagaimana yo faedahnya dan nuril lah de jo tulang bagaimana faedahnya de lain minta yo katarangan yo de kami yo de badu Edika desin la delapan la denalata untuk atanya. Adalah ini yo penjawaban dari kami nambah dua. Ilahi di kambuli. Adalah pinta yo nanjo pinto. Jangan cami bana. Adalah tolan de saudara. Ilahi kami jawab de tolan masang tanya. Adalah ini yo penjawaban mulo-mulo yo para tamu. Kadang-kadang yo de kambana de ini jawabnya. De faedah yo de nyokuli da ulu kami de panyato. Akan leman jadi tikar de si Muhammad yo diri kita. De la itu faedah kuli na mulo-mulo yo para tamu. Tampilan denanlah permainan de si Muhammad yo diri kita. Joko faedah de nyodak yang yodang-adang ayo de kampulo. Akanlah iman jadi kasur Ka'batullah de si Muhammad diri kita. De la itu yo faedahnya de la yo daging cako. Andekan yo lagi duduk akan de si Muhammad yo diri kita. Dan itu yo penjawaban yo lah di tahap yo nang kedua. Iden yo nan katigo de ledang de kampulo. De faedah yo de nyauri yo bagaimana yo faedahnya. Irantai Ka'batullah. Muhammad diri kita. Ikan jadi pagaran diri. Adalah itu de gunanya. Adinan de si Muhammad diri nan sabana diri kita. Adalah Allah yo de kojali yo la de tolan yo de saudara. Adinan kan adojo de letanyo nanti bo. De faedah yo de nyotulang bagaimana yo faedahnya. Akanlah emanan jadi tiang Ka'batullah sama tomato. Adalah itu yo faedahnya yo de si Muhammad yo diri nangko. Dengan Allah nanti ko jale Allah de ko nyato. De ko ampe
nan tolan tanyo yo ampe pulo yo panjawab nyo. Bila denyo indah yo dikurangi yo indah pulo. Malah di kami de onca mangurang kami rasa sio-sio. Imanusa badeku Nan satyang nama masang tanyo. Itantu desilapa Indah kalupo pulo. Batanyo pulo nan naga sikit gasa patah jodoh. De kasinar de barapio akan kami yo kabatanyo. Inan dipilihlah deka dalam dele kajinan lah dibaca. De karano yo danyo hari yo kini lalarin de malam pulo. Nala diputalah deka dalam dele kaji kan kita baca. Oleh nampi yo lah di dalam yo de layakan yo kami tanyo. Oleh bahati de bajantung barabu buah yo de punggungnya. Olah di tantang yo itu bana yo de laykan kami de nyotanyo. Iya tisa balunati. De layak po yo dahulunya. Iya po dahulunya. Wahai yo de saudara. Jantung sabalun jantung apa dahulunya. Ora bulai sayo balu marabu yo laya po yo dahulunya. Buah punggong sabalun lah buah punggong apa bana dahulunya. De lay tolong yo de jalekan de tolan satu yo persatunya. Rabu sabalun de barabu de apa nan dahulunya. De lah jadi yo sado itu yo kami yo mama sang tanyo. Denganlah segala hormat. Tolan yo de panyato. Iyo naklah kami bari yo kasapata de jodoh. De lay kami yo kamandang ayo tentu yo basamo-samo. Siang na jangan babi masuk. Malam iyo na jangan bahabi palito. Karano hiyo nyokito ada sari basu. Serangan iyo labatamu sama camiko. Talabi hiyo nyobana iyo di studio. Iyo nyot kajikan di sabu ijo. Deh kinara baharapi enana mulo para tamu. Bagi nantu kaji gataraso. Deh bagi nana muda ayado hiburannya. Sama-sama menyenang oleh tujuh muda. Sama-sama ionyo saju si kiro-kiro. Na kami iara ajo lagu na lamo. Lagu ionyo ini sudahlah nyato. Rika sumalianan dulu bakar ajo. Tapi desilapan lama coba pulo. Iyo menghibur banda apa dosa anangko. Karena kita desarila de basuh. Jarang-jarang bertamu oleh serupu iko. Kini kita lah bertamu di studio. Lah jadi iyo rasanya di kami badu. Babari Dalai kandanya de salero. ini oleh begitu. Malah kailoknya. Adenala baru buang hari basarang malam jua. Dalai kok tadi tolan yo denallah bagara pulo. Iyo gara kadi buwe ala de panjago ala de kamato. Dalai matu ala de mangantu ala de taja supaya dana jago. Ibarat orang bajala. Jauh taharan tangannya. Lati la datang la depan lati bu. Lai tangan yo de lapan ni la pekaka palo. Ko palu la
Nabi baciciran di dado bumi dan asahana padina manjana hadi Anabu alana kambang lada nagari narami Lebau muana panjang yode bamurah yode razaki Kacimpung pamenan mandi kuci kapan lamenan kato Lapi tata jopati tiala dari orang tua-tua Bala-bala karambi mudo sabala makan dahulu Bakaja-kaja masuk sarugo tukang silawat apal yang dahulu Iyalah